Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Báiyain, duniyair mazé dinor ham hoóde yián, dinor ham hoóde yián, Allah, Allar Rosule ziyán hoiyé, hé ham híyan goillé, maincóttu support no lage, support Allaye diya. Allaye support diya. Zetará ham goríbo, hítara mumen. Mumen ókkole ham goríbo de. Tóile hítarare honó support diya no foré. Allaye support di félaiye. Te héçe kessú kessú maincé support olla buli óre ham gorédde asé. Onorá híyan batel. Híyan luwa no za. Dinore, koumore ar no bissó Allar waste, ín félai dógoi. Zodi lewu zilla ham goródde óile, Allaye kobul goijjé de óile, duniyair muntu mokbul ói zaiba goi, duniyai izzot dibo tuáñrare. Dinor uore zodi ham goródde óile. Híyar fore Bormar hókumote zibá bút gorér buli hoór. Gorók, osubida ki? Bormar hókumot kanunor uore hókumot no gorédde tolla duniyair mazé beizzitor ór. Borma hoóde yián zero boni giyói. Kiyólla? Kanun mutafe no de tolla. Ektorfiya ham gorédde tolla. Kanun mutafe zodi ham gorédde óile, honókiye matibar, honó zagate dohól dibar honó giya nai. Tóile aziya Bormar mazé, aziya Borma ekkán fura duniyair mazé dui lombor ekkán dec, dec accíl de ekkán India dec. Cúndoror mazé, kanunor mazé, ahlakor mazé. Aziya yián zero kiyá boni giyói? Ítarar bútore taassubi, taassubi asé de tolla, hasad asé de tolla, Allaye toba gorí di félaiye. Hé hotálla sobse foila Min Aung Hlaing ore e hotágan zana de hondilla buli hoile, Arkan hoóde yián Ruáingar zaga. Ruáingar adde Mogor zaga. Oinno oinno háñttuwa koum asé de héçe, Sammo asé, Murong asé, Indu asé, ín cóñço cóñço. Tóile háñttuwa koumor mot loiyóre Bormar hókumotottún ham gorá foribó. Héçe beggúnore loiyóre uggúare zodi ektorfiya goríyore ham gorédde óile híyan no óibo. Tóile Arkanore Rekamfini banaiyé de yián sobse foila awwal cancel gorí di félo. Min Aung Hlaing ore hoóidde, tui Arkanore Rekamfini keéngori banabi? Min Aung Hlaing ore, Min Aung Hlaing ore zodi areggúa zodi Kimong zodi hoódde óile Min Aung Hlaing razi óibo né? Ó Min Aung Hlaing, endilla obus tobus ham ókkol tuáñra goríyore fitna zuittí hone, fitna gorér hone? Bormar hókumote gorér. Arkan hoóde yiánor mazé Rekamfini kiyólla banaiyós? Asóli zin niki Rohingya, asóli bacinda zitara niki asé, ítarare Bangali banaiyóre ektorfiya kanun banai, aijja 75 bosór foijjonto kolonno genocide gorí, toi Allaye bordac no goré. Genocide goijjé de, aijja 75 bosór genocide gorédde. Ekkánattú ekkána, ekkánattú ekkána, ekkánattú ekkána. Tóile hétolla Ruáingga koum hoóde yián Arkanor zobinor asóli bacinda. Rekáin hoóde iín Bangladecór bagi ókkol, Indiyar, Nepalor, Endilla Mok ókkol aní, Ruáingar zobin hári loi loiyóre, híinore diyóre, tuáñra Rekan fiñi banai, Rekan Chinese buli hoiyóre banaiyóre, Ruáinga koumore de asé, ettorfiya zulum gorí, dec sára, koumiyot sára banaiyóre, tuáñra ham goijjó de tolla, Allah naraz óiye. Yián zobin Allar zobin, tuáñr bafor zobin no yián. Yiánor uore sóiyor uore kanun mutabek zodi ham goró de óile, izzot faiba de, dec faiba de. Ar noóile decó no faiba, izzot no faiba. Etolla sobse foila Rekan fiñi ziyán niki nam diyó, yián hári di félo. Ere Rekan fiñi nái. Yián Buda basa, Mok asé, Ruáinga asé, Islam basa, Ruáinga asé. Háñtto koum asé, háñttor koumor mot loiyóre zodi ham goró de óile, zedún ham goró beggún kamiyab óiba. Etolla ettorfiya ham ziyán goríyóre duniyare fúnaiyó, híyanor duara aziya tuáñrar uore azab ókkol aiccé. Azab híyanottún hálasi faibolla duniyar kanun, nizor kanun, decor kanun, beggún milaiyóre tuáñra zodi ham goró de óile duniyai razi óibo. Ar noóile duniyare fúnai kiyá forer, tuáñr decor maze tuáñr ham, tuáñrttú bút goitte duniyare kiyólla fúna forer? Tuáñr bútore insaf nái de tolla duniyare fúna forer. Tuáñr góror insaf tuñí goilló, tuñí gorí do. Ruáinga koum hoó de íba Arkanor zobinot táilen sa. Añí tarár hókkan loi félailam. Tarár hókkan duniyare zanai di félailam. Héng hoiyóre háliya awaz de, fóru tor decor Arkanor zobinor zin bagi magi accíl sáf gorí beggún hótom ói zaibói. Tor kanun tui sala, tor decóre tui sala, tottú gele ar zonor muhtaj ówa forer. Hé hotálla Min Aung Hlaing ore hoóidde, úñciyar ói zagói. Tor insaf kiyólla maincóttu gora forer? Tui zodi sóiyi ódde óile, tui hókkor uore ham goródde óile, tor insaf kiyólla maincóttu gora forer? Hétolla izzot loibolla ham goró, aró beizzot óibolla ham goríba. Aijja lorai marai hoó, edún duk hazi, ikká gorí, ikká gorí, tuáñrar moksod ki? Ruáingga koumoré decóttu neelai félo. Ruáingga koumor dalal loi miliyóre, Ruáinggar zaga zomin hári loi, Ruáinggar gulam banaibar moksod. Hétolla tuáñra honikka kamiyab no ódde. Hétolla Ruáingga ódiba Arkanot táilen sa, Ruáingga koumor hók duniyaire zanaiyóre zodi rediyó mazé céña gorí zodi dódde óile, háliya tor decór mazé Arkanor zominor mazé zedún bagi asé, beggún hótom ói zaibói. Ruáinggaye Arkanor zominore sólibo. Tui aiyóre hókumot goríbi de. Zodi híyan gorí faródde óile, tolla honó insaf goróiya nái, tolla matoiya honikka nái. Híyan gorí aibi buli aró acá ummid gorír. Allaye tuáñrare hedayot douk. Beggún Allar bani. Tuáñra honikkar honó, hontú arguwa honó aiccó de no. Duniya yián banaiyé de Adam zatilla, Adamor nosololla. Kessú boddin boni giyé goi, kessú Allaré no manor, Allar naformani gorór. Hétolla buli aró tuáñra kafer boinno de. Tuáñra háliya musolman óile mottor. Tuáñrare Allaye tuáñra ki dibo? Izzot dibo. Tóile kafer musolman ói zargói, musolman kafer ói zargói. Te héndilla no ban. Zin Buddhist asé, Buddhiste Buddhist gorók. Tuáñra no manor din no manot táko. Islam basa zin niki asé, zin Islam maner, hítara asóle hókdar duniyar mazé. Allaye de félai de, muminolla zomin yián banai de, muminor entanolla banai de zaga yián. Yián Allar zomin, hókdar honnúa? Ziba Allar hókum maner hítara hókdar. Aijja hókdarore tuáñra asé nahók banai, hókdarore na gulam banai, Hé? Terrorist Mokkodún aníyore hítara Rekáin banaiyóre decóre fana gorí dila. Etolla Rekáin ine saf goittí, tuáñrattú saf gorá no foribó. Tuáñrattú saf gorá no foribó. Sirif zuban yián hoó gela. Arkanor zobinor mazé zedún Ruáingga asé, Ruáingga táiransa, yián Arkan State, yiánor mazé zedún Ruáingga asé, Ruáingga táiransa, tuáñrare aññí hók loi félailam. Tuáñrar hók aññí fura duniyare zanailam, zanaiyóre tuáñrar hók tuáñrare di félailam. Tuáñra zedún niki duk faiyóre, cúk faiyóre, baáre neri giyói, tuáñra eto tarikor mazé, 9 macor mazé, 6 macor mazé, 1 bosóror bútore tuáñra golo wai. Héngori zodi elan gorí dór óile, bút gorgói, zedún goríba gorgói, beggún duniyai kobul goríbo. Etolla fitina banaiyé de tuáñra. Fitinare amottú sóiyi goittí tuáñrar zubanottú hók aá foribó. Hók zodi aiyé óile ailla sóiyi ói zaibói dec. Eçé Allaré gerá no foribó. Yá Allah, beggúnore, duniyaire, beggúnore zanaiyóre hotá yián hoiddé hondilla buli hoilé, añára Ruáinggar hókkan ziyán loi félaiyé, yián Bormar hókumotoré zanai diyó de hondilla, Ruáinggar hókkan ziyóre tuáñra bút goró. Tuáñra bút gorí faribá. Te Allaye beggúnore hedayet douk, beggún Adamor nosol, beggún bái bái, duniyabi hísabe, muzahabi hísabe forok ói dir. E hotálla beggún bái bái óre jur óiyore nizor decóre torki goríbolla, hé, nizor hókumotor hókum kanun manibolla Allaye beggúnore toufik douk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.